Amahoro y'Imana bane namwe inshuti bakundwa mwashimye gukurikirana ibiganiro mushikirizwa n'imbonesha kure yanyu ya BTV. Umwanya mwiza kugira ngo tubashikirize amakuru mu Kirundi, amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Ibikorwa byo kubaka stade Intwari biko biragenda neza kandi ni yarangira kubakwa bizokwakira abarorezi bagera ku bihumbi 18 kandi kazoba yubatswe ku buhinga mpuzamakungu. Muraza kubikurikirana murano makuru. Nayo umugwi w'urunani watahutse uva mu gihugu ca Tanzania aho warumaze iminsi kurakina inkino na cyane izo nkino ikaba yashoboye kuzitsinda zose. Muraza kubikurikirana navyo nyene murano makuru. Tufise n'ayandi makuru menshi twabateguriye, kaze mukanya idonido yayo. Nongeye kubaramutsa ndabaha n'ikaze kugira ngo mukurikire idonido ry'amakuru twabateguriye. Nababwiye mu ntangamarara yuko ibikorwa byo kubaka stade Intwari biko biragenda neza kandi nivyarangira ico kibuga kizoba gifise ubushobozi bwo kwakira abarorezi bagera ku bihumbi 18 kandi kikaba cubatswe mu buhinga mpuzamakungu. Raymond Prosper Niyonkuru. Inyuma y'ukwezi ibikorwa byo kubaka ikibuga stade Intwari bitanguye, ibikorwa bigeze ahashimishije nkuko vyemezwa nabo vyega bose. Umufundi mukuru w'iyo nyubako arashikiriza ibizoranga stade Intwari. Iyi stade Intwari izo bifise amavestiaire ane, izo bifise piste d'athlétisme, izo birimwo ama piste 9 kandi izo bifise capacité yo kwakira abantu ibihumbi 18, kisa ama parking 3, nuko izo bifise ama e-shop 100 cihariye cyane muri technique. Stade izo bifise inzira zo kwinjiramwo 11. Urongoye ishiramwe ry'umupira w'amaguru FFB Muyenge Alexandre arunganira umufundi mukuru mu kwemeza ko iyo stade izo bifise ivyo vyose bisabwa ku rwego mpuzamakungu. Iyi stade izo bikwije vyose n'ibimuga birafise ahabo. Uwo muhinga imbere yuko avalida iyi plan nuko yayibonye ikabona yuko ibisabwa n'amategeko vyose birimwo. Nawe Reverend Kuriyo arongoye ibikorwa vyo kubaka stade Intwari amenyesha ko ibikoresho n'uburyo bihari. Nyirishore mukuru w'igihugu yarasanga intebe zirenga 56 zakuja mu stade yose Burundi. Izo zose barazihagaritse kugira ngo amabara azoba kenewe kuri kibuga zitangwe ziboneke. Twabibasabye batubwira amatiba kenewe, imiryango atangwe gukora ubunyene, amadirisha atangwe gukora ubunyene, tutume ko amakaro ubunyene, tutume ko ibiyo ubunyene, byose twatubitumeko ku buryo mu kwezi kwa mbere byose bizoba biri ngaha rukumadika ko gusa. Hari abandi ko batwemerera uburyo kuko iki kibuga ntikizotwara amafaranga atari make. Iri stade yategezwe gukoresha hari amafera beto n'isima cyane. Ibi rero byaragoranye kuko tubigurondeye mu Burundi twobironka. Isima ya Buseko bariko barayikoresha ubu, twaciye turikorera rero ku isima iri mu gihugu. Umuco wa mbere twemera 1,300,000, umuco wa kabiri wavuze ko uzotubwira kubera ni uzotana menshi. Ntibizobuza mbere n'amakomune yose y'Uburundi ko tuyasaba imfashanyo. Ikibuga stade Intwari bigategekanywa ko kizoba caheze kubakwa mu kiringo c'amezi 8. Umugwi w'urunani nawe nyene watahuse uva mu gihugu ca Tanzania aho washoboye gutsinda inkino zose bakinye muri ico gihugu. Jules Boris Ingabire. Mu gatondo ko kuri no wa mbere niho umugwi w'urunani washika ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye uvuye mu mahiganwa ya bare wahoramwo mu gihugu ca Tanzania yo kurondera itike izo bashikana mu mahiganwa ya Elite 16. Aho Kagabo umumenyereza w'urunani umunezero wari wose. Aho Kagabo asaba ko boshigikirwa kugira bazokwitware neza no mu mahiganwa akurikira. Umugwi w'urunani ukaba waratsinze inkino zose wakinye muri bare.
basaba yuko leta yobashigikira mu nkino zisigaye kugira ngo bakine abose abandi n'abakinyi b'umugwi serukira gihugu w'abatarenza imyaka 18 mu rukino rwa handball mu gihe inyuma y'intsinzi baronkejwe muri zone ya gatanu Arlette Mugisha. Ntivyari vyoroshe gutahukana intsinzi ku mugwi serukira gihugu wa handball w'abatarenze imyaka 18 mu rukino mwihiganwa bahoramwo rya zone 5 atari kubera ubumenyi ahubwo ari kubera uburuhe, ariko nkuko tubishikirizwa n'uburongoye ubwo rukino ku rwego rw'igihugu niko bamye Dolphin gushira inguvu hamwe kw'abanonotsi n'abamenyereza vyatumye bashika kuco bari bipfuza. Naho abana bacu bagiye mu makondisiyo atari meza bahagira urugendo rurerure rw'iminsi hafi 3 baravyifashemo neza cyane. Ivyo rero tukabishimira cyane cyane abo dusanzwe turi kumwe mu ndongozi za federation bavyitaho gose nuko twagiye dufise umutima umwe dufise n'intumbero imwe kandi twayishitseko. Uwo murongozi agasaba leta ko yoza irashigikira abanonotsi kuko baba bariko baduza ibendera ry'igihugu. Ubu tugiye kwitegurira inkino za phase continentale zizohuza Afrika yose. Hahamagarira rero abantu bose babishoboye ko bofasha abanonotsi bacu. Nkaho duheruka muri zone 5 twarabonye yuko ibintu vy'uburyo vyagoranye bw'ubushikiranganje ntako batari bwagize kugira ngo bigende neza, ariko twagiye ataburyo turonse. Nkasaba rero yuko mu minsi iza hamwe two batera kamo bazokitabe kuko idarapo ry'igihugu tuba tugiye kuduza. Bakaba bashimira umukuru w'igihugu kubona yarabakeje bakamusaba ko yoza kubakeza bari kumwe. Abakenyezi bari mu mashirahamwe yo kuziganya no kugurana bashima ingurane baroswa kugira ngo bashobore gukora imigambi ndetse bashobore no kubaho mu buzima bwabo bwa minsi yose. Penuela Kaze Mwami. Uruganda rwarurukiyemwo amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana nako atagira ngo iterambere ry'umukenyezi giyongere mu gutanga ingurane ku bakenyezi bakeneye gukora imigambi yo kwiteza imbere no kugira bashobore kubaho mu miryango yabo, nkuko twavyiganiwe n'abo bakenyezi bahurikiye muri ayo mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana. Iyo ngurane baduha iratunganira no mu miryango aho dushobora kwiteza imbere mu muryango hageze mwirima tugakota ahantu turima aho dushobora no kwiyubakira amazu bivanye n'iyo ngurane duhabwa. Ndatora akadeni nkaja kurangura nkadandaza nkaronka utwo nshobora guha abana banje nkabigisha, haragiriwe amahigo abana banje barize ndabikuye muri ayo madeni mfata. Iyo ngurane iramfasha cyane, narashoboye kuronka amahera nshobora kubaka inzu ndasigarana ko n'agatahe nshobora gukoresha. Abo bakenyezi bagasaba n'abandi bakenyezi ko batokwikumira mu kwiteza imbere biciye mu gusaba ingurane. Ndahimiriza abakenyezi ko boza tugakorana. Ivyo bikaba vyashikirijwe mu gihe ayo mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana yari karahimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe kuziganya uhimbazwa kuwa 31 Gitugutu uko umwaka utashe. Ikigo Bliss Fitness Center kirahamagarira abantu bose kwinonora imitsi ku neza y'amagara yabo. Raymond Prosper niyo nkuru. Inzu yo kwinonoreramwo imitsi A+ Fitness Center ihamagarira abantu bose hatarabwe imyaka kwitaho kunonora imitsi ku neza y'amagara yabo. Desire Ntakarutimana arongoye A+ Fitness Center akangurira amashirahamwe kurungika abakozi bayo kunonora imitsi ku neza y'amagara yabo. Ishirahamwe A+ Fitness Center akaba ari sare yo kwinonora imitsi irafasha abantu baba mama abajene abakiri bato kwaruka inkumi imisore kwinonora imitsi bigatuma bagira ingufu biyumva nyene ko ari abantu bashoboye. Aho rero duhaca duhamagarira amashirahamwe y'abikorera twabo amabanki hanini usanga kuko usanga iyo leta iraba ko niba usanga hanini abakozi benshi nabatumira ko bokangurira abakozi babo bagakora siporo ko siporo ari irakamara mu buzima bw'umuntu. Umukenyezi Liliane Bapfunya asanzwe aba mu gihugu ca Canada ahanura abarundi n'abarundikazi kurondera kanya naho koba gato ko kunonora imitsi kuko ngo bituma amagara aba meza gutyo umuntu agashobora gukora ubuzi butandukanye. Ikintu ca sport kije mu bintu by'imirimo ya misi yose, naho itoba isaha n'inusu ukaba ufise iminota 7 iminota 10 iminota 20 ukavuga ati je ngomba nkora ikintu ku munsi kujya tugira nk'ukwibrosa amenyo ari umugirwa tugira
misi yose udasiba na kintu ca sport kikaba ari ikintu kiri mu buzima bwacu bwa misi yose amagara meza tukayitaho ukamuvuga uti jewe ku munsi nzogira exercice nini hama ukavuga ati naha tubari gutibiro ukavuga ati nzobibandanya ni kwifata neza. Aplis Fitness Center ikaba imaze imyaka yababa 2 ifasha abantu mu myaka yose mu kubungabunga amagara yabo biciye mu kwinonora imitsi. Kuri iyo nkuru turangirije ko amakuru twari twabateguriye twaba tubashimiye mwese kubona mwashoboye kuyakurikirana ariko kandi tushimire abamenyesha makuru ba BTV bagenge no hino kugira ngo bashobore kuyatorokana. Shimire Penyela Kazimwami yashoboye kuyihagarikira ariko kandi mu buhinga bw'ivyuma twari dufise Jules Boris Ingabire hamwe na Jules Verne na Kimana tutibagiye na Jean Claude Ndwimana. Imana ibafashe naho ubutaha.